Faatalofa atu Samoa i lau faasausauga i lenei itula afiafi, a o le a tatou tapuai i le Atua. Aua ne i ia te i matou, aua ne i ia te i matou le Alii e, a ia tuuina atu le viiga i lou Suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua e lo matou Tamā faavavau e, e paia, e silisili ese, e mamalu lava lau afio. Ua mapu mai lou atunuu mai feau ma galuega o lenei aso. Se i o matou sii atu le taulaga o le viiga ma le faafetai i lau afio, ona o lou alofa ma lou agalelei tele iā Samoa. Paga lava lea le Alii e, lagonaina pea lo matou lē atoatoa faaleagaga i ou luma. O lea ua matou muai valaau atu ai i lau afio, se i auina maia lou lava Agaga Paia, tautoaluaina i o matou tagata tapuai nei, ina ia faia lenei tapuaiga i le ava ma le migao tele e tatau ai, ma iu atu i lau afio mea uma, le faasilisiliina o lou lava viiga e faavavau. O la matou tatalo lea ala atu i le Suafa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia mo lenei afiafi, maua mai lea mai le Feagaiga Fou, Talalelei na faamauina e Luka, lona mataupu e 20, a o le fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e 8. Luka i lona mataupu e 20, o le a ou faitauina, amata mai le fuaiupu muamua seia oo atu i le fuaiupu e 8. Faafofoga ia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. O le tasi aso, a o aoao o ia i le nuu i le malumalu, ma folafola i le talalelei. Ua tutū mai ai ia te ia Ositaulaga Sili, ma tusiupu, ma toeaiina. Na latou fai mai lea ia te ia, fai mai ia ia te i matou, se a le pule e te faia ai nā mea? Po o ai foi na ia avatu ia te oe lenei pule? Ua tali atu ia ia te i latou, ou te fesili atu foi se mea ia te outou, se i tau mai. Mai le lagi ea le papatisoga a Ioane, pe mai tagata? Ona latou felafolafoai lea, ua faapea ane, Afai tatou te fai atu mai le lagi, ona fai mai lea o ia, se a foi le mea tou te lē talitonu ai ia te ia? A tatou fai atu, mai tagata, ona fetogi mai ai lea o le nuu uma ia te i tatou i maa, auā o la latou lea taofi, o Ioane o le perofeta ia. Ona latou tali atu lea ua latou le iloa pe mai fea. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te i latou, ou te lē tau atu foi ia te outou le pule ou te faia ai nei mea. Ia faamanuia tele mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua le lauga mai le Tusi Sa Faitauina mai le Feagaiga Fou, Luka i lona mataupu e 20, o le fuaiupu muamua seia oo atu i le fuaiupu e 8. A ua ou fia faaaogaina le fuaiupu e 2 e fai ma matua ou te toe faitauina. Na latou fai mai lea ia te ia, ua faapea mai, Fai mai ia ia te i matou, se a le pule e te faia ai nā mea? Po o ai foi na ia avatu ia te oe lenei pule? Manatu autu e auau i ai mafaufauga faaleagaga i lenei afiafi e faapea, o le pule a le Malo o le Atua. O le pule a le Malo o le Atua. Aotelega o manatu faamamafaina mo lenei vaiaso, o lo o faapea mai, aumai le talalelei ma atiae le Ekalesia. Peitai o lenei lava afiafi, ma le manatu autu e auau i ai mafaufauga faaleagaga o lo o faapea mai, o le pule a le Malo o le Atua. E manatu i so o se faigamalo lava, ua i ai lava i latou ua faapitoa, ua tofia faapitoa e fai ma taiulu, fai ma faauluuluga. O i latou foi ia ua manatu ua tusiaao uma i ai, filifilia e tagata lautele e fai ma taitai. Ua ia i latou foi le faatuatuaga o tagata, aua le vaaia lelei, le malupuipuia o le atunuu, aemaise lava o tagatanuu. O lona uiga, ua ia te i latou le malosiaga, le faitalia ma le pule e suia ai, faalelei ai ni mea o faaletonu, aua le ola fiafia, le ola manuia. Ia le gata o tagatanuu lava ia, ae faapea foi le atunuu atoa i lona aotelega. Ma e manatu e tai foliga e faapea se ata vaaia faale-mafaufau o lo o atagia mai le tusi sa faitauina. Luka i lona mataupu e 20 fuaiupu 1, faagata mai le fuaiupu e 8. O le tala i le oo ane o taitai o le nuu, o faitaulaga, le au tusiupu, toeaiina, taitai o le nuu, ua latou fesiligia Iesu, po o le a le pule, ae o ai foi e ana le pule ua ia faia ai ia mea. A o a mea ua faia e Iesu? Tusa ai mo le molimau a Luka, faaiuga o le mataupu e 19, a o le fuaiupu e 45 i le 48. O lo o faamauina ai le tala i le ulu atu o Iesu i le malumalu, tutuli i fafo e na fefaatauai, ua faatuputeleina ai le le fiafia, e le gata o tagata, a ua faapea foi taitai o le nuu. O le mea ua masani ai le tagata Iutaia, o le fai o le fale o le Atua ma fale fefaatauaiga, lea ua faatusaina e Iesu i le ana o e faomea, ua faaaogasese le fale o le Atua e saili ai le oa, le tamaoaiga, le manuia i la le tino nei. A o le fesili, o ai e ana le pule ua tutuli ai e Iesu tagata o lo o fefaatauai i le malumalu? E le gata i lea, a o faamalologa e tele, vavega tetele ua faia e Iesu, ma ua talitonu i ai le toatele o tagata. Mai fea lea pule? Fai mai ua tupu tele le ita o taitai o le nuu, ua latou fia faaoo le oti iā Iesu. Sala la ina afeitai ma fia faaoo lo latou lima, taitai o le nuu i le Alii. Auā o le mea ua autausaga, tele aso, ua masani ai foi le nuu. Tuaa ma augatupulaga ua mavae atu. A lea ua afio mai Iesu, ua manatu e taofi, aua ne i toe faia ni fefaatauaiga, ni auaunaga, ni pisinisi i totonu o le malumalu. Fua foi lea o le latou fesili, o ai ea? O ai ea e ana le pule ua e faia ai ia mea? Molimau le tusitala, e le i tali sao Iesu e tusa ai ma lo latou fesili, ae na tali atu e ala foi lana ia foi fesili, pe mai fea le papatisoga a Iesu? Pe mai le lagi, pe mai tagata? O le fesili e peiseai ua tulituliloaina ai, tofotofoina ai e Iesu o latou loto le talitonu. Loto ua faamaaaina pea. Fai mai ua tupu le fememeai i le aufaitaulaga sili, tusiupu ma toeaiina. Ua le mautonu mo se tali. Ona e foliga mai, e tasi lava le auga ma le taunuuga e agai ai le tali o le fesili a Iesu. Muamua, a tali mai e mai tagata, o lona uiga ua tupu le faaletonu. E ui ina faaoolima le moto o tagata ia i latou ma fetogi i maa. Ona e talitonu le moto o tagata, o Ioane, o le perofeta moni lava o ia. O le tagata na auina mai e le Atua. Lona uiga, o le pule lea na faatino ai le papatisoga a Ioane, e mai le Atua. O le pule lava mai le Malo o le Atua. Lona lua, a tali atu foi e mai le lagi, ia ona iloa ai lea lo latou lē talitonu, ma o le mea lava e tasi, e mai le Atua. O le pule lava mai le Atua. Ona la o le lē talitonu, le lē fia iloaina o le mea moni, na mafua ai ona leai sa latou tali. Ua lē fia faalogo, ua lē fia iloaina, leai se naunau e talia le mea moni, peitai ua faamaʻaina pea o latou loto. Ua musu, talia o Iesu o le Tupu, o le Mesia na valoia, le Faaola mo tagata uma, le Alo e toatasi o le Atua Soifua, o le Tupu, o le afio mai le Suafa o le Alii, o le manuia i le lagi, o le viiga foi i mea aupito luga. Pei ona faamauina le mataupu e 19, a o le fuaiupu e 38. Auā na tatala o latou loto, talia o ia o le Alo o le Atua, semanu ua pupula o latou mata faaleagaga, ma iloa ai o le pule lea e faia e Iesu ia mea, o le pule lava mai le Atua. Le pule lava mai le Malo, le Atua soifua, le Atua o le lagi ma le lalolagi. O le Atua e pule aoao, e oooo lana pule i so o se vaipanoa tuluiga uma o le lalolagi, nuu ma atunuu uma. O le pule tumau, e oo lava i le faavavau. Samoa e i lenei afiafi, o lea foi le feau faamanatu taua, talalelei mo i tatou. Tele ma anoanoai le mau pule ua tatou vaaia i nei aso, pule lelei, atoa foi ma pule faalelelei. A o le pule aupito sili ona taua, aupito sili ona lelei, o le pule lava lea mai le Atua. Lona Malo, o le Malo e faavavau. Le Atua o Lona finagalo, o le ti'a e le maseua, o le mua e le fuatia, leai se failoto i le pule faitoatasi a le Atua Silisili Ese. O le pule e faamuamua ai le isi tagata, le alofa atu, le pule e ola ai le tagata vaivai, tagata manaomia le fesoasoani, le pule e amanaia ai le tagata mativa, le lē taualoa, o le pule e maua ai le maopoopoga, mafutaga ma so o se faalapotopotoga. O le pule foi e manuia ai aiga, nuu, ekalesia faapea foi ma atunuu. O le pule aoao e au tupulaga. O le pule e lelei ai mea uma tatou te fai. I le fono tele o lenei tausaga 2024, manatu taiala, faamanaina e le Agaga paia e atiae le Ekalesia a Keriso. Faamanaina e le Agaga. Tatou te matuā manaomia le faamanaina e le Agaga Paia o tatou tagata. Faaaupegaina i tatou e le Agaga o le Atua, ia faamaite, faatonu ma taitai le Agaga o le Alii i so o se fuafuaga, faamoemoega ma tatou faaiuga fai. Ia pulea i tatou e le mana o Lona lava Agaga. Tuu ia Soia ia i tatou ona o tatou faatigā i le finagalo o le Atua, ina ua o tatou aiā ma faoa Lana pule. O le mea e patino i le Atua, ma e lē tatau lava i se tagata na ia faia i lona lava poto ma lona mataisau, ona taumafai e pule ai. Faamanatu a le Talalelei, e pule aoao le Atua i mea uma lava i le lagi ma le lalolagi, e oo foi i le tagata na ia faia. Tau ina ia agalelei le Atua, fesoasoani mai, faamalosia i tatou e Lona Agaga, ia o tatou maua le loto maulalo, tatou te usitaia ai pea Lona finagalo, Lona aoao mai, Iesu Keriso ma le Talalelei. Aua a faapea ona o tatou fai, faamanuia le Atua lo tatou atunuu, nai o tatou aiga, nuu ma afioaga, faapea foi lo tatou ola nei. O Lana pule foi lea na Ia auina mai ai Lona Alo pele e toatasi, Iesu Keriso, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua le ola faavavau. Lona maliu ma Lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, maua ai lo tatou avanoa, saofaga ai Lona Malo faavavau, ina ua o tatou talia o Ia i le loto salamo ma le faatuatua ua faamaoni. Ia tumau pea i le Atua poto Lona lava viiga, o le mamalu ma le pule aoao uma lava, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou pepese i le Atua i Lona viiga e 63, 63 le viiga o le Atua, tatou te pepese ai. Ia. O a tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, tuuina atu o tatou manao i lo tatou Atua, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua e lo matou Tupu silisili, o lau afio lava e ou le mana ma le malosi uma lava. O le pule aoao i luga atoa ma lalo nei, o lau pule faasoifua i lo matou ola ua mafai ai ona matou aulia mai ma le manuia lenei itula afiafi. Ua mavae atu le malamalama sa feagai ai lou atunuu ma ana feau masani. Lenei ua matou mapu mai, ua malolo mai o matou aiga ina ua oo mai le pogisa. Matou te faafetaia lau afio, ona o lou alofa ma lou agalelei tele iā Samoa atoa. Faafetai i lau tausiga, faafetai i lau puipuiga. Le soifua manuia o ona tagata, le ola ma le malosi, ua aunoa lava i matou ni mala, ni puapuaga e afea si o matou atunuu nei. I lona aotelega o lo o manuia, faafetai tele lo matou Atua. Matou faafetaia lau afio, aua o lo o manuia lana faigamalo i ona taitai, totonu o le Malo, taitai faale-Ekalesia, nuu ma afioaga, seia oo lava i ona tagata lautele. Faafetai ua faaiuina ma le manuia feau ma galuega sa feagai ai. E le gata i lea, o nai fanau foi sa feagai ma aoaoga ma galuega i lenei aso. Faafetai tele lo matou Atua, mea lelei, tamaoaiga o le manuia, taleni foi ma agavaa ua foaina, faatino ai feau ma galuega, auaunaga eseese. Viia ma faamanuina lau afio, ona o le siosiomaga, o lou sosia ma lou tamaoaiga, le gataifale ma le sami, le vao ma le laueleele, mea lelei e tele, foaina mo lo matou ola i lalo tino nei. Faafetai, faafetai tele lo matou Atua. Faafetai ona o au Tusi Paia, faamanatu mai pea ia te i matou lou finagalo, aemaise o alatonu e ao ona matou savavali ai, o ala e taunuu i le manuia. Faafetai ona o lou lava Agaga Paia lo matou fesoasoani sili, le agaga o lo o tuumumusu pea, faalototele, tautoaluaina lo matou vaivai, aemaise o taimi e oo mai ai fita ma faigata o le ola nei. A o lou lava agaga e faalototele ma aumaia le mautinoa. Faafetai lo matou Atua. Silisili la matou faafetai i mea uma lava ua matou manatu i ai, o le taulaga tuutasi, le faaolataga e le toe faaluaina, na saunia e lau afio. E ala mai lou Alo pele toatasi o lo matou Alii ma le Faaola Iesu Keriso, Lona soifua atoatoa na ofoina, maliu ai mo i matou. Tanumia, toe soifua manumalo, faaolaina ai i matou ma lenei lalolagi atoa. Ia tumau lava i lau afio le viiga, nei e oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, o mata lava o maasiasi o matou tagata, aua ua matou taufai lagona lava, lo matou le atoatoa, o matou amioga, o uiga ma faatinoga, ua le tonu, ua le atoatoa lava i ou luma. Ua matou tatalo, seia e alofa ma faamagaloina i matou. Lou atunuu o Samoa, i ona taitai, faale-Malo, faale-Ekalesia, sese ma faaletonu o agasala foi, tuuina atu i lau afio le toto taua o Keriso, mamā ma magalo ai o matou faaletonu. Tele foi ona matou faoa lau pule, ua matou le anaana i lau afio ma lou finagalo. Tele ina faia pea o matou loto, ae faatuatuanai lau afio. Le Alii e lo matou Atua, le ifoga a lou atunuu, ia agalelei ma faamagaloina. Matou tatalo, avea le toto paia o Iesu Keriso na faamaligiina, fai lea mo i matou, faamamā ma faamagaloina ai o matou faaletonu uma. Ia aoao mai pea lau afio, lagona pea le salamo moni o matou loto, fulitua i le leaga, loto atu i lau afio ma lou finagalo. Le Atua faafofoga tatalo e, o lau afio lava e malie ai o matou manao i mea lelei uma lava. Ua matou tatalo, ia i ai au faamanuiaga iā Samoa, lana faigamalo, i ona taitai, ia maua le tofa manino mai lau afio. Auā le taitaiina o lou atunuu, taitai ma le tonu, faamuamua lau afio i mea uma, e tonu ai ma manuia ai. Laveaiina lou atunuu mai mala faalenatura o faamai pepesi, ia faateleina pea le tamaoaiga i le sami ma le vao, le laueleele, le ola manuia, aemaise o le ola fiafia o ou tagata. Faamanuia ma faamanaina e lau afio o matou tagata, le ofoina o lo matou ola, au galuega ma au feau, lau Ekalesia, Samoa nei, le lalolagi atoa, auā le faatuputeleina pea o lou Malo. Tatalo foi mo ou tagatanuu, maea ai o feau ma galuega i lenei aso. Ia i ai lou alofa ma lou agalelei, faamanuia lau afio. Agalelei nai fanau, aoaoga o lo o feagai ai. Maua le poto, le atamai sili, auā le lumanai manuia o Samoa. Maua se faasiligamalosi a lou atunuu i lenei foi po, auā le usuai ai i feau masani, aso a taeao, ae le gata i lea o galuega tau faatino, auā le atinaeina lautele o lou atunuu faapea lau Ekalesia. Ia faia pea lau pule, lou finagalo i lo matou ola, e manuia ai lou atunuu atoa. Saga faateleina ai pea le mamalu ma le viiga o lau afio. O matou tatalo ia lo matou Atua, faatasi ai ma tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, ofoina atu uma i lau afio, faia i ai lou lava finagalo, ae aua lava o matou loto. Ona o lou lava suafa Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. A o le manuia ma le filemu tele o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, le mafutaga le mavae ma lau lava afio Agaga Paia e, ia tumau mai lea i luga o Samoa atoa, ma luga o lau fanau kerisiano uma i le lalolagi atoa, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.